Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhogoban Buddho uggo gathat hoyede, "Sukho buddhānaṃ sukho uppādo, sukho saddhammadesanā, sukho saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho." Ei jogodot Bhogoban Buddho jormo ona sukjonok. Sodhormo desona sunonayo sangadik gom suk oi. Bhogoban Buddho aro hoye songhor ekota sukdayok. Songho ekota gurinei theballe sangadik suk oi. Aro hoye Bhogoban Buddho ek somare bekkun milinei mili topossa dhyan bhabona guri parile suk oi. Te senottei Bhogoban Buddho sojei bili utpotti no on. Bhogoban Buddho utpotti ode 10 parami, 10 parami, 10 poromatto parami puron gora pore. Puron gurinei guri te Sommok Sombuddho utpotti onde. Te Bhogoban Sommek Sombuddho jokke utpotti obak, sekke bili manucchun sangadik bak gotte. Manucchun hette bak gotte, te se somoyot Bhogoban Buddhor bani suni pan. Sunine suni Srotapotti phol lab goron, margo phol lab goron, Sokridagami, Onagami lab guri paron. Ekkore orohotto margo phol lab guri paron. Senottei Bhogoban Buddhore lagot pebatte sele docchan kormo palon gora pore. Te se docchan kormo hi hi? Bhogoban Buddho hoyede hi? Hi ongodine dhormo desona suno puribo, bap ma seba gora puribo, bok gaj gada puribo. Edikke gurinei docchan kormo sompadon jiyune guriba, onagoto Arjo Mitro Bhogoban Buddho je ebo, ei se Arjo Mitro Bhogoban Buddhore tara lagot peba. Jiyune docchan kormo sompadon guri no pariba, siyune Arjo Mitro Bhogoban Buddhore ei lagot no peba. Te senottei upasok upasika lok, tumiyo punyo goro. Onagoto je bobissote Arjo Mitriyo Sommok Sombuddho jonmebogi, ei se Sommok Sombuddhore hono lagot pone hi? Se Sommok Sombuddhore jodi lagot pode oi, ta dhormo desona sunine suni ekkore dugottun mukto oi je pariba oi, nirban je pariba oi. Te tumiyo docchan kormo somadan goro. Te aro Bhogoban Buddho hoyede hi? Bhogoban Buddho docchan upodes banir hoda hoye. Te Bhogoban Buddho hoyede otittanore bili ei pradhanno no dena, ja jiye jiye sini olode ui pradhanno no dena. Te aro hoye Bhogoban Buddho hi, bobissot nineni bili sopno yo bili no degana, bobissoto lai yo sinte no gorana. Te bottomananore nineni sinte guribar hoyede Bhogoban Buddho. Te hitte ikkunu bottomanan jodi dol ole bobissottano bile dol oide. Main Bhogoban Buddho hoyede senotte bottomananore gurutto dena. Te aro iyot hoye Bhogoban Buddho begottun bej monan. Monan jodi porisuddho ole bili bekkan porisuddho oi. Te Bhogoban Buddho aro hi hoye Anondo. Anondo anore yo jodi mono bidire bile duk thai, anondoan bile no thai. Te anondoan no thele, mono bidire duk thele huttun anondo thebo? Te Bhogoban Buddho senotte te monanore be gurutto di. Te aro hi hoye Bhogoban Buddho? Hono bili rokka hotta, sristi hotta hissu nei. Nije nije sristi hotta, nije nije rokka hotta. Te nije nije chesta gurinei, den sadhona gurinei guri, margo phol loi pare, sokridagami phol lab guri pare, onagami phol lab guri pare, orohot onei oi, ekkore nirbanot jei pare goi. Te nije nije rokka hotta, nije nije sristi hotta. Te nije monanore nije isthir gurinei guri, te olode ui gom kormoyo guri pare. Bhogoban Buddho aro hi hoye, suk hudu thai? Suk thai dibele mono bidire. Monanot judi sob somoy judi dukkoan thai, honodin bili ei jibonor moddhe suk no eje. Te ajol olode mono sukkan. Te edikke gurinei Bhogoban Buddho 10 prokar upodes banir hoda hoye. Te 10 prokar upodes banir hoda duri diye, te suk oi, te suk onei oi monani judi osanto thele, sidireyo santo guri pare. Te santo gurinei guri, te olode dhyan sadhona gurinei guri, ui nirbanot jei paregoi. Te icche nuo bojor, ei nuo bojoro dinnot tumi punyo gora eccho. Te ei punyoan tomar jorme jorme to sadhubad do. Te Bhogoban Buddho arokkan hoyede hi, "Samaggaramo hoti, samaggaro to, samaggaro nodi." Te iyen hoyede Bhogoban Buddho, bekkune bidi soman gurinei bosobas goro na. Te bosobas gurinei bekkune hoda dora dojje gurinei thei parle, ekota gurinei thei parle, anondo bidi ekkan alada ekkan anondo oi. Te anondo gurinei thei pare. Te Bhogoban Buddho aro hi hoye, "Samagganang tapo sukho." Te bekkune egottor onei oi gom gom kormo guri parile sugottun suk bile lab oi. Te senotte tumiyo bekkune ekotapoddo gurinei thebar chesta guribo de ai. Mui no homar, Gorbo bhante ecche, je Gorbo bhante hona dorkar. Mui ei hodan mone oi thum gollung, sobbe sadhu.